post multos annos arant et velia mortui sunt. Ante mortem tumulum fecerunt. Eiammus ad tumulum. Tumulus extravicum est. Sunt feminae quae saltant, et tibicines qui canunt. Pulcrum! Ecce, tumulus amicorum nostrorum est. Intremus. Ah, ad est fax. Bene, volo facem. Intus sunt res eorum, candelae, amprae vini et sigilla. Velia et arant, in lectis iacent. Dei mortuorum sunt dei avant et Deus caru. Inter Deos est Janua. Post Januam est Orcos, latine Orcus. Sed Janua est aperta? Eiamus. Quid fuit? Quid fuit? Esne verum? Salve, mortalis. Salve, want? Educam per orcum, locum mortuorum. Gratias tibi ago. Aput orcum daimones sunt. Ile tucuca est. Ecce, caru. Tibi opus est cum eiu loqui. Salve mortalis, si vis fluium transire tibi necesse escapa. Se cave, mortalis es, in hac aqua mori potes. Mane in scapa et trans fluium in colvis pervenies. Cape hanc. Gratias. Papai, scula est. Ubi est want? Ah, ecce want. Age mortalis, me sequere. Ecce. Nostineos? Arant et velia, salvete! Euge, quam laeti sunt? Want, quid ili faciunt? Ii genant. Et ili? Ii cursu contennunt. Et
etiam apud orcum sunt feminae quae saltant, et ti bicines qui canunt, pulcrum! Quant, licenei mihi templum inspicere? Licet. Ilic est domus regis orci. Iam te saluto, mortalis. Opus mi est alios animos in orcum ducere. Vale. Vale, Quant, et multas gratias tibi ago. Salve mortalis. Salve. Esne aeta rex orci? Sum. Et haec est Persipine, uxor mea. Tempus tum non dum ad est. Loque cum nurtie post templum. Nurtie te ducet a vivos. Gratias tibi ago. Salve mortalis, vis ne ad vivos redire? Ita, sed per quam portam? Iper portam eburnam. Gratias tibi ago, et vale? Vale.